Rapp, þú virðist hafa eitthvað tak á KR-ingunum núna. Hvað er leyndamálið? Nei, það er ekki tak í gangi sko. Þetta við kannski svona mötsjum svona einna besta upp á móti þessu liði. Við erum með svona ákveðna stærð og svona reyfaleika en ég meina þeir eru ekki að spila á því tempó og kaliberi sem þeir eru eftir að vera í lokin og þó áttum við í miklu meiruleikum á tímabili með að halda eftir á þeim. Þetta var ótrúlega sveiflukenndur leikur. Hvað var svona sem að smalla hjá okkur? Hvernig kláruðu þetta? Mér finnst við bara mig að vera alveg rosalega svekktir með sjálf okkur hvernig við komum inn í hálfleikinn. Við erum át rýbanda á 30-10 sem ég hef bara ekki séð áður í fyrri hálfleik og við erum að höndla mjög vel á hálfumvelli. En annan leikinn í röð, fyrst á móti Keflavík og svo á móti KR, þá einhvern veginn, það er algjörlega innprentað í það þegar megi alls ekki brjóta á manni þegar er að byrja hraðaplaup. Og við höfum örugglega gefið 10 stig þar og svo töpuðum við boltanum 13 sinnum. Þannig að mér fannst við svolítið vera okkar versti óvinur þó að vera tveimur yfir í Frostaskjóli. Mér fannst við vera í aðstöðu til þess að ganga út með ansi þægilega forystu í hálfleik. Töpuðum boltanum, er þetta aldrei mikið, er virðast vera vandamál hjá okkur í vetur? Já, ég er með leikmenn sem að svona svolítið láta vaða á það og oft á tíðum þá er það sem að íti leikjunum okkur í vil líka. Það er erfitt stundum svolítið að reyna að kæfa niður eitthvað sem er mönnum í blóðborið. En við erum alltaf að vinna í þessu og við erum að vinna í þessu og Stjarnan er að spila sína bestu hálfkort vörn frá því að ég man eftir þeim sko. Og Pétur Már má eiga mikið hrós fyrir það og það eru varnar áherslur sem hann búinn að koma með inn og við erum búin að vera svolítið að byggja á því að þessari hálfkort vörn og við erum að reyna að fá betra flæði sóknarlega. Það kemur. Og þegar það kemur þá ætlum við að fara að hraða aðeins á líka. Þannig að við viljum nú kannski vera tilbúnir í hvað sem er í lokárs. Er þetta það sem koma skal núna sem eftirlifi tímabils og inn í vorið? Ég skal ekki segja. Ég meina við vinnum KR í fyrstu umferð í fyrirlutanum og fórum svo gerðum rækilega á bitan fyrir norðan. Þannig að við þurfum að halda vel á spilunum. Stólarnir eru komnir í hörkugýr. Maður vissi að þegar maður kom hingað inn og maður horfði á hina leikina að það var ekkit fjarrilægu möguleiki að við yrðum einuleiku eftir hinum þrem liðum sem var hérna með okkur í pakkanum. Þannig að við vissum í hálfleik að þetta gæti orðið svolítið svona defining moment og við skulum vona að þetta verði svoleiðis.